Du Schatz, ik glööv, ik mutt mit di proten. Worüm, wat hest? Ik hebb vandaag bi Online-Banking keken, ne? Un dor hebb ik so'n Afbuchung hatt, dor kann ik nix mit worden. Heel düchtig vööl Geld, un dor steiht Harley Davidson bi. Kannst mi dat even klootfielen? Ja, ik hebb mi en ne'en Motorrad bestellt bi Harley Davidson. Du hest di en ne'en Motorrad bestellt bi Harley Davidson, worüm dat denn? Schatz, ik hebb letztens sehn, wo du achtern an'n Rechner sattst un du hest so di all Biller bekeken mit Fraulü in Bikini, de an Motorraden waschen wassen. Ja, un nu? Ja, un do, as du weg wast, hebb ik mi de Biller even genauer ankeken, wiel ik eenfach weten wull, wat di an de Biller so goot gefallen hett, dat du dor so lang vör sattst. Na ja, un do is mi foort kloor west, dat liggt an de Motorrad. Un dorophen hebb ik mi so'n Motorrad bestellt. Oh ja, harrst di man beter Bikini antrecken kunnt un harrst mien Motorrad wuschen, denn harr ik sülvig hatt un billiger. Mann, Mann, Mann. Dor kannst keen Krieg mit winnen.